Hello everyone, kopilo ho nanglitum keklem ke? Neli ke jo losini keklem asai lo. Tumi a-video he adap si upload rong lo, tumi che upload apor avedet, lahai asai patang nangkok, klem nangkok ma pai kangpai jo. Jora aso ta van longledetlo, heloving hem heloving dak ke lo kacharli aboha chot ma la arpong aban pensi kangkai lo. Asap bak ke bengkak pu aphan an lo. Nanglitum ke mesen me-et mephun lang ma ho, halahai abang ke kangkai tanglo jo, me langno ta. Labang ke ne bong holik nangpatuk dunlo. Lahai asai ta chokchokche ta klemdetlo jo. Parnisi alom neli ka-upload tar kibo video along nanglitum like, comment sai pidun pon, ning sampiklo. Lason thakthak si neli video kelang ning sam pulote nang follow dun ik tha, like, comment, share pi ik tha. Angton aphan tame good morning lo de ho. Tangte mo next video along le chetong thu ik lang nang de guys. Pini arni mesenji aphan ta angton aphan ta hirjume pajir iklo neli ahin pen. Bye bye.